Enfin, les frontières se passaient dans les tunnels. Il fallait retenir sa respiration. Au sortir, on serait dans un autre pays, une autre langue, et autrefois une autre monnaie. C'est l'Espagne, et même village perché. Et les cabines téléphoniques, coquillages vides encore debout. En France, on a tourné leur page, tourné aussi la page de leur nostalgie. Et dans les mêmes boîtes à livres, la même nuit des temps, la noche de los tiempos. Les visites qu'on fait qu'on ne ferait pas ailleurs, le nichoir aux oiseaux blessés dont on nourrit les enfants d'œufs de captivité avec une marionnette pour qu'un jour, eux pas blessés, ils puissent survivre, sobreviver sous le vrai ciel. Le gypaète barbu à l'aile rompue, après l'impact contre l'humaine infrastructure quand il volait, en liberté. L'oiseau, son air presque de singe, le regard de l'oiseau, sa dignité qui nous fait un frisson, une frayeur, quelque chose de glaçant, beau et glaçant, depuis son arche dénouée et accidentée. Le faucon qui, depuis une collision contre un fil électrique, souffre de problèmes neurologiques, la coordination que voler suppose, de s'équilibrer au ciel. C'est voir l'oiseau et savoir son histoire, voir l'oiseau et ses yeux face encore de prédateurs pour des souris lâchées fanées dans les barreaux, voir sa superbe encore, sa vue des flancs de montagne, ici. Le hibou électrocuté et paralysé. Et la même peur, moi, de ce qui est immobile et qui bouge. Et 1000 moineaux qui peuvent passer, entrer et sortir, et je crois pas que les moineaux narguent les faucons, j'imagine qu'ils leur racontent un peu le ciel et qui s'impressionnent de leur majesté rapace. Si le ciel est cette forêt où s'enfonce et disparaît l'envol une fois trop loin pour notre œil. L'Espagne, ses châteaux, ses infrastructures, barrages et ponts. J'ai cru la brume, mais de la fumée d'usine. Et lac au loin, dont s'approcher en voiture. Les roches roses du soir quand c'est de longer l'inéluctable et délicieuse tombée des nuits en voiture. Et trouver l'entrée vers le lac enfin alors qu'il semblait la proie inatteignable aux orgueils faucons de véhicules. La lune blanche, les montagnes noires, c'est pour toujours l'enfance, la bonne peur. Et le Nevada presque en bout d'Espagne, debout de France. Les voitures stationnées en plein sauvage et même une infrastructure est sauvage, peligro, le niveau de l'eau peut monter rapidement. Les États-Unis, des camions et des routes en pleine immense, et le soir violet, les rocheuses au loin, indemnes jusqu'à céder au soir au noir. Les forêts comme jouets, 3 arbres noirs, et le rêve, et l'enfance, et les dessins. Et puis la route, les enseignes d'hôtels, spas, stations essence, lucioles cognées au grand récif imperturbable. Les cerfs, qui paraît-il ici aussi, pourraient passer, et l'autre batte des respirations au tunnel retour.